Ruma iha tinan lima ida-ne'e nia laran. Atu imi mós aban-bainrua imi-nia futuru mós bele sai di'ak. Tinan lima ida-ne'e. Hanesan ohin dehan katak ita besik eleisoens. Ha'u hakarak Fretilin tenke manán. Fretilin tenke ukun. Tanba Fretilin nia responsabilidade seidauk. Uluk dehan liberta pátria, liberta tiha ona. Agora, Fretilin iha morál, polítika, tenke liberta mós ita-nia povu husi kiak ho mukit. Kiak ho mukit inimigu boot. Se ita konsege manán inimigu, kolonializmu, imperializmu, ita ohin loron ita ukun an. Agora mós ita tenke barani manán ita-nia inimigu boot ne'ebé kiak ho mukit. Mas responsabilidade, ha'u husu ba imi joven sira, husu mós ba imi-nia avó sira. Imi sei moris. Avó sira ne'ebé ke uluk lori imi-nia aman, imi-nia avó sira halo funu. Sira fó orden balu bá mate. Fó orden balu haluha nia feen-oan, haluha imi. Husu responsabilidade mós ba sira. Avó sira, imi tinan lima de'it ona, imi halo, imi rai sá di'ak ida ba ami, imi-nia oan, imi-nia bei-oan sira. Ne'e mak joven sira, kala ko'alia barak, udan mós ohin, udan la'o ema ida. Ami uluk ai-laran udan tau dadeer to'o kalan, kalan to'o loron, ema ida la moras. Ohin loron mak udan bee to'o kona uitoan, komesa me'ar daudaun ona. Korona mós mai daudaun ona. Ne'e tanba saida, ita mak kala, ita mak la forte ona karik. Entaun mak ne'e, ba joven sira, desportu iha objetivu ida mak primeiru, halibur joven sira hotu. Biar uma-kain ketak-ketak, mas ita raan ida de'it, labele haluha ida-ne'e. Biar uma-kain ida de'it, mas ita uma-lisan ida de'it, mak Fretilin. Labele haluha ida-ne'e. Iha desportu ida-ne'e la'ós imi, ita hotu-hotu hakarak manán. Mas hatene manán, imi mós hatene lakon. Ida-ne'e mak importante. Ha'u uluk joven, dala ruma ha'u la hatene lakon. Ha'u hakarak manán de'it. Sé mak bá